Selâm aleyküm, dostlar. Meraba, TR telekanalınıñ yayınında Bugün programmasını seyir etesiñiz. Ğaliba, bir tehnik problemimiz oldı. Zaman informatsion programması yayınımızda olması kerek edi, amma añlağanımızğa köre, kene berabermiz, kene canlı yayındamız ve bu yayınımız, bu qısım da qırımtatar tilinde ötkerilecek ve qırımtatar tilinde sizlerge soñki aktual meselelerni tarif etecekmiz, muzakere etecekmiz ve haberler etrafında laf etecekmiz. İşte, şimdi yayınımız Milliy Meclis azamız Riza ağa Şevkiyevnen ötkerilgen edi ve biz diasporalarımıznıñ, demek, faaliyetleri, diasporalarımıznıñ Ukrainağa kerçekleştirgen ziyareti aqqında laf etken edik. Aqiqaten de, yedinci oktâbrde Türkiye ve Romaniyadan qırımtatar dernekleriniñ temsilcileri Ukrainağa kelip çıqtılar. Bu tahminen 30 kişige yaqın böyle büyük bir eyyet kelip çıqtı ve bugün olarnıñ mındaki işte ziyaretiniñ soñki künü edi. Bu üç kün içerisinde qırımtatar dernek temsilcileri farqlı körüşüvler kerçekleştirdi. İşte ilk kün bu körüşüvler başta qırımtatar soyqırımına bağışlanğan memorialnen başladı. Bu memorialğa dernek temsilcileri barıp keldiler. Malüm olğanı üzre, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bu memorialnıñ temelini daa 18 mayıs künü atqan edi. Soñra vaqıt keçkence onıñ artıq büyügi quruldı ve dernek temsilcilerimiz anda barıp keldiler. Ardından işte çeşit türlü körüşüvler olıp keçti. Bu em Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginde olıp keçken körüşüv, em Kiyevdeki Türkiye elçiliginde olıp keçken körüşüv, ardından işte farqlı diger devlet idareciliglerinde yapılğan işte muzakereler, körüşüvler ve ilâhre. Soñra işte Ukraina Tış işleri naziri Andrey Sibiga ile de böyle körüşüv olıp keçken edi. Ardından işte parlamento reisi Stefançuk ve bugün, misal olaraq, Qırımtatar dernek temsilcileri, Qırımtatar Milliy Meclis azalarımız, işte Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov Irpen şeerine barıp keldiler, işte Gostomelde bulundılar ve rus işğalcileriniñ yapqan vahşiyliklerini, yapqan cinayetlerini, binalarnıñ, demek, yıqımlarını bütün diaspora böyle bir ziyaret etti, kördi ve özleriniñ közleri ile Şaatlarnıñ, işte, nutqından rus işğalcileriniñ bu vilâyetlerde yapqanlarını şahsen körmek imkânlarına saip oldılar ve bugün artıq, işte, Ukrainanı terk ettiler ve memleketlerine qaytmaq içün yolğa çıqtılar. Bu, aqiqaten de, çoq müim bir adise edi, işte, körgeniñiz kibi, İsmet ağa anda edi, Gayana hanım Yüksel, Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov, soñra İrpen şeer şurası yolbaşçısı anda bulunğan edi. İşte, jurnalistlerimiz farqlı, işte, Eskişehirden, Ankaradan, Romaniyadan, İstanbuldan, işte, Konyadan ve daa bir çoq diger Türkiyeniñ, işte, vilâyetlerinden, Türkiyeniñ bölgelerinden diaspora temsilcileri kelip çıqqanını haber beremiz. Endi üçünci künden berli ve olarnıñ yapqan faaliyetlerini de sizge añlatmaq borcumız. Bu çoq müim bir adise, sayğılı arqadaşlar. Neden, dep soraycaq olsañız, çünki Türkiyeden kelgen eyyetlerniñ Rus işğalcileriniñ mında yapqanlarını canlı bir şekilde körmesi ve bu malümatlarnı, bu haberlerni, bu, demek, körgenlerini özleriniñ memleketlerine alıp ketip, anda bularnı añlatması, bu çoq müim bir adise. Çünki Rusiye er yıl, er sene özüniñ propagandasına milyarlarca paralar masraf ete ve bunı sadece Özüniñ devleti içerisinde degil de, diger onıñ içün stratejik müimliginde olan memleketler. içerisinde de masraf ete, qullana ve misal, Türkiyede Rusiyeniñ işte propagandasınıñ nasıl bir şekilde, angi bir şekilde çalışqanını sizge añlatmağa işte sözlerim, ifadelerim, cümlelerim yetmez. Yani öyle büyük bir seviyede ki, Rusiye bu propagandasına milyon dollarlar masraf ete. İşte türkçe yayın yapqan çoq sayıda özüniñ mediaları bar ve anda özleriniñ bu rus narrativlerini añlatmağa tırışalar, işte ruslarnıñ propagandasını añlatmağa tırışalar ve çoq kirli, hap-qara bir şekilde faaliyet alıp baralar. Aynı zamanda işte şerefi, namusı, iç bir şekilde bir ahlâqı olmağan insanlarnı, özlerine jurnalist dep adlandırğan insanlarnı satın alıp, anda işte rus yañlısı, rus tarafdarı maqaleler yazmağa, işte olarnı teşviq ete Rusiye, bunıñ içün olarğa para bere ve bunıñ içün bu sözde jurnalistler, sözde gazeteciler olsun Türkiyede ve daa bir çoq diger, artıq ğarbiy ülkelerde Rusiyeniñ tarafdarı metinlerni, Rusiyeniñ tarafdarı haberleri ve Rusiyeni aqlağan, demek, böyle haberlerni yapalar, sayğılı arqadaşlar. Ve bu aqaten de çoq böyle üzüci bir vaziyet, çünki insanlar propagandağa qurban olmağa meyilli. Neden? Çünki insanlar, demek, özleri tüşünmekten özüni böyle qurtaralar. E, o sebepten işte bazıları bu propagandanı diñlegeni vaqıt böyle kritik bir analiz yapmağa vaqıtları yetmey ve propaganda olarğa kimin aqlı, kimin aqsız olğanını aytqanı vaqıt insanğa böyle bir energiya tasarrufını, böyle bir, işte, vaqıt tasarrufını yapa ve böylece insanlar bu propagandağa inanalar. Amma er şey o qadar da degil. Amma Rusiyeniñ Propagandası farqlı içtimaiy ağlarda. Baqıñız, bu sadece Türkiye ile alâqalı olğan bir şey degil, Ukrainada bile Rusiyeniñ beşinci kolonnasınıñ büyük cenk başlamazdan evel bile angi bir şekilde çalışqanını biz körgen edik. Em Ukraina olsun, Türkiye olsun, ğarbiy memleketler, özüniñ lobbisi ve ilâhre, zaten Rusiye, işte, devlet temsilcileriniñ Avropa ziyaretlerine barğanları vaqıt diplomatlarda paralarnı nasıl alıp ketkenlerini bütün jurnalistler, bütün dünya körgen edi, bu tadqiqatlar neticesinde ve jurnalist rassledovaniye tedqiqleri neticesinde ruslarnıñ nasıl bir şekilde özüniñ lobbisine, özüniñ propagandasına para masraf etkenlerini er kes köre ve meraqlısı şunda ki, Rusiye propagandası er bir memleketke has olğan İşte, narrativlerni, işte, cümlelerni ve ilâhre qullanaraq özüniñ menfaatına bunı, işte, çekmege istey. Misal olaraq, işte, Türkiyeni köz ögünde bulundıracaq olsaq, bu antiamerikan keyfleri, baqışları olğanından sebep Rusiye propagandası bunıñ öz, bunı özü içün qullana ve insanlarğa, işte, dey ki, biz mında, işte, Ukrainanen degil, Amerikanen savaşamız. Köresiñizmi, işte, Amerika siziñ sıñırlarıñızda qabul etilmez faaliyetler alıp bara. İşte, aynı şekilde de Ukrainanı qullanıp, Ukrainanıñ, işte, Rusiyeniñ sıñırlarında da aynı faaliyetler. Amma insanlar, işte, şunı añlamay, Amerika Birleşken Devletleriniñ, misal, Türkiyege binaen veya Orta Doğudaki memleketlerge binaen yapqan faaliyetleri, operatsiyalar olsun ve ilâhre, bu coğrafiyeden qaynaqlanğanı sebebinden mında aynı degil, mında baqış açısı biraz daa farqlı. Milliy menfaatlarını tüşünemi Amerika? Elbette ki, er bir ülke özüniñ milliy menfaatlarını tüşüne, amma mında da subyekt bir devlet bar, e, mında Ukraina bar ve Ukraina da özüniñ milliy menfaatlarını tüşüne ve Ukraina özüni kimsege sattırmaz, Ukraina iç kimsege özüni oyuncaq etmez, mında da aptal insanlar yoqtır, mında da idarecilikte, parlamentoda, ükümette, elbette ki, bardır bir-eki dane, amma Umum devlet seviyesinde devlet aptal degil, yani o qadar özüni böyle oyuncaq yapacaq qadar degil. Ve bunı insanlar işte añlaması zaruriyetinde ve faqat Rusiye propagandası bunı o qadar işte quyumcı bir şekilde qullana ki ve buna o qadar çoq para masraf ete ki, demek istegenim, işte Türkiye eyetleriniñ mında kelip, İşte, bizim, hususan, dernek temsilcilerimizniñ de mında kelip, bularnı körip, devletinde barıp, sadece maqalelerden oturıp oquyıp degil de, amma özleriniñ közleri ile körip barıp añlatması, bu tamamen farqlı bir şey. Keşke, keşke tım daa erte kelse ediler. 2022 senesi kelse ediler, 2023 senesi kelse ediler, a yahşı, şimdi bile kelmeleri bu da yahşı, bu da müim, bu da güzel. Elbette ki, daa erte olmasını ister edik, amma iç olmamasından da güzel ve taqdir etemiz, teşekkürlerni bildiremiz, sağ olsunlar, bu bizni de quvetlendire. Bu meselelerni ve daa bir çoq diger meselelerni Milliy Meclis azamız, Milliy Meclis reisiniñ muavini, millet vekili Ahtem ağa Çiygoznen laf etecekmiz. Bizle canlı bağda. Men eminim, onıñ bunıñle alâqalı fikirleri bardır. Ahtem ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Men ne içün böyle ayttım? Çünki biz siznen Türkiyede bulunğan edik, aqılıñızdamı, bu diaspora temsilcilerimizle körüşkenimiz vaqıt, Bunı canlı yayında aytam, amma dediñiz, siz sordıñız, siz ne içün Ukrainağa kelmeysiñiz dep. Atta biraz böyle açuvlanğan kibi oldıñız, amma niayet, işte keldi eyetimiz. Memnün qaldıñızmı? Ebet, kelgenleri çoq yahşı, ne içün degende, raatlıqta yaşağanıñda çoq añlamasıñ qırımtatarlarnıñ vaziyetin. Ve bu küreşlerimizin vazifesi, vazifesin ve tınçlıqta otursañ, bu dünyada bu savaşnıñ sebebi ve kelecegin añlabilersiñ, amma o qadarlıq degil. Ve Yazıq ki, bazı birleri hoşluq kelmedi. Men tamam o zaman İstanbulda edim ve birinci sualim bar edi. Bazı bir derneklerniñ başlıqları kelmegenine şaşıp qalğan edim. Amma açuvlanğan sebebim, özüñ köresiñ, nece-nece Ukrainanıñ dostları, musafirleri tamam 22 seneden bu cenk başla, büyük cenk başlağandan berli daima kelip turalar. Ve Dün er bir kün körüşüvlerde, men bellesem, olar endi qaytqan soñ anda bizim diasporamıza söylemeye körgenlerin ve añlağanların ne söylemeye var işte. Yani, ebet, bu bizim aslında imicimiz içün de, menim fikirimce, çoq müim oldı, işte, diasporalarımıznıñ mında kelmesi ve bularnı körmesi. Türkiyede bulunğan ediñiz, Ahtem ağa, malüm olğanı üzre, işte, em Poloniyağa barıp keldiñiz, körüşmeleriñiz oldı, em de Türkiyege de barıp keldiñiz, Milliy Meclis azası ve millet vekili olaraq ve qırımtatar milliy lideri Mustafa ağa Cemilev de bar edi. Semereli bazı bir körüşmeler oldımı? Bizlerge ne tarif ete bilesiñiz? Kimler ile oldı, ne laf etildi, barmı bir haberler? Em Poloniya, em Türkiye esasında. Ebet, raatlanma yürmeyik. Er zaman, er zaman bir sebebi çıqa. Misal, bu sefer Poloniyağa barğanımız sebebi, işte, jurnalistler bazı bir malümat berdiler, bu Sikorskiyniñ tış nazir, nazirliginiñ başqanı mında, işte, bu forumda olğanda bazı bir malümatlar berdiler, amma biz şaşqan edik, demek, bu Qırımnıñ meselesini añlat, onıñ ağzından çıqtı dep söylediler. Bu bazı bir zamanğa unutmağa kerek dep, işte men qısqasınen söyleyim. Biz şaşqan sebebimiz, Poloniya, Tusk olsun, Sikorskiy olsun, olar çoq zamandan berli bizim çoq yahşı bileler ve dostlarımızdır, aslı qırımtatar milletiniñ dostu. Ve varıp körüşkende Sikorskiynen körüşmadıq, amma onıñ birinci muavininen körüştik ve o söyledi, men dedi, men özüm yazdım bu bazı bir fikir, fikir degil de, bu etrafta söylengen variantlar dep. Amma bizim pozitsiyamız böyle açıq, dom-doğru, Qırımnıñ. Qırım Ukrainadır ve Rossiyanıñ çıqması mıtlaqa bu birinci boynu borcudır. Ve ondan soñ daa bir eki körüşüvlerimiz oldı ve planlarımız da bar endi Poloniyanen sıq-sıq körüşme ve nas biz Ukraina ve Türkiyeniñ arasında Meclis olaraq bu qadar seneler aramızın dostlaştırmaq sebebinden şimdi biz bu bizim bilgimiznen bizim Poloniyanen aramız yahşı olğanın faydalanıp Ukrainanen de araları bazı bir meselelerde, bu tarihiy meselelerde keskinleşmesin dep, öyle fikirimizdemiz. Ya mına bu fikir devlet pozisyonı olğanımı ya da sadece ve sadece şahsiy böyle bir fikir ifade etilüvi meselesinde bir Belirginlik artıq barmı? Yani Sikorskiy bunı sadece işte böyle özüniñ fikiri olaraqmı beyan etti, ya da Poloniyanıñ devlet pozitsiyası ile bir alâqası barmı? Sen meni añlamadıñ. Aslı da Sikorskiy onı özü fikiri dep söylemedi. Ve mıtlaqa Poloniyanıñ fikiri degil. Bu, işte, anda bir böyle bir format edi, Chatham House kibi. Demek, çeşit siyasetçiler işte böyle fikir, olğan fikirlerniñ etrafında ya da özü fikirini bildirmeye istegen format. Amma Sikorskiy qonuşqanda o dedi, böyle-böyle variantları işteymiz dedi. İşte arasında böyle de variant, digerleri qonuşalar dep. Amma o Sikorskiyniñ fikri degil. Sikorskiyden o şey çıqmadı. Amma jurnalistler onı, jurnalistler onı çevirip berdiler. Mıtlaqa bu şimdi o zamanda bir tikaran Ukrainanıñ Polşanıñ arasında keskinlik bar edi. Tarihiy meselelerniñ etrafında. Onıñ içün aman bu nazdiler bu informatsiyanı slivat ettiler da. Añladım. Uydurıp. Amma yoq. Ne Sikorskiyniñ, ne prezidentniñ Polşanıñ ya da parlamentte öyle fikirler yoq. Demek ki, böyle sert reaktsiya bermege biraz aşıqtıqmı? Atta Ukraina Prezidenti ofisi, Ukraina Tış işleri nazirligi bile böyle sert cevap bergen edi, añlamayıp ve jurnalistlerge inanıp, öyle olsa, dep aytmağa kerek. Biz indemeyip oturıp da onı ögrenmek, ögrenmek bayağı vaqıt ala, öyle çaremiz yoq. Onıñ içün, elbette, biz birden hatırladıq Meclisin pozitsiyasını ve muracaatnen çıqtıq. Quru Sikorskiyge degil, aslı da bu Qırımnıñ etrafında yürütilgen fikirlerniñ bizge kelişmegen toqtatmaq içün. Onıñ içün o ayrı Sikorskiy içün degil edi. Ya mına Türkiyege qaytacaq. E, Türkiyege qaytacaq olsaq, Türkiyede körüşmeler oldımı? Çünki men bu meseleni biraz devam ettirmege isteyim ve diasporalar meselesinde de bir eki sualim bar. Türkiyede daima biz olğanda körüşüvler keçiremiz, sebebi de farqlı ola. Ekide bir mında Ukrainada tikaran añlamağan kibi olalar, Erdoğannıñ pozitsiyasına ya da başqa çıqışlarda, siyasetçilerniñ çıqışlarında. Bu sefer biz onıñ içün barıp qonuşıp, soñ Ukrainada çoq siyasetçiler, aslı Ukraina halqı da bu Türkiyeniñ, Türkiyege baqqanda bizim fikirimizni soraylar, bizge inanalar. Bu sefer körüştik, bir qaç körüşüv oldı. Bu oquğandırsıñ, Tayvan devletiniñ temsilcisinen körüştik, o initsiativanen bulundı. Amma meni şahsiy. Maqsadım bar edi, bu Ukraina, Türkiye parlament dostluq gruppasınıñ başlığınen körüşmeye. Onen de, onen de körüştik, bayağı qonuştıq ve añlaştıq, bu kelecek ayda Mından delege olaraq bir bu bizim gruppadan, parlamentimizden delegelernen barıp anda körüşüleri yapıp ve çalışmalarımıznı planlaştırma. Türkiye evelden de şimdi böyle strategik partnör qala Ukraina içün. Şübesiz böyle, zaten soñ vaqıtları da bizge, hususan Qırım platformasında Recep Tayyip Erdogannıñ yapqan açıqlaması çoq güzel oldı, bizge destek sözleri çoq güzel oldı. Mına, diasporalar meselesine qaytacaq olsaq, şimdi misal bizim diasporalarımız qaytacaq Türkiyege ve özleriniñ közleri ile şimdi mında olğanlarını, işte Buçağa bardılar, Gostomelge ve ilâhre, Kördiler, añlatacaqlar, anda bulunacaqlar ve ilâhre. Amma, bilesiñiz, men diasporalar meselesinde sizden şunı soramağa isteyim. Çünki siz qırımtatar milliy areketiniñ böyle faal, feryadı bir insanı olaraq, daa doqsanlı yıllarda Qurultay, bir, ekinci Qurultay tizilgeni vaqıt anda da diaspora temsilcileri kelgen ediler. E, soñra 2014 senesinden evel Ayaqqa turma, böyle özni ğayrıdan tikleme faaliyetleri nde bulunğan edi qırımtatar halqı. Anda da işte diasporalar Qırımğa kelip kete ediler, böyle festivaller ve ilâhre ola edi. Bazı yerlerde destek de ola ediler. TİKA Qırımda çalışa edi e ve ilâhre. Soñra işğal oldı, 2014, on beş senesi, men yañlışmasam, Bütündünya qırımtatarlar kongressi toplandı, icra komiteti tizildi, ondan soñra bir seçimler, bir şey yapılmadı. Nasıl bu evolütsiyanı köresiñiz, mına diasporalarımıznıñ evolütsiyası, soñki 30 yıl içerisinde, doqsanlardan alacaq olsaq, bu künge qadar ne qadar semereli, effektiv köresiñiz bu faaliyetlerni, bu evolütsiyanı nasıl tanımlar ediñiz? Men daa türmede olğanda yazğan edim bir ariza, yollağan edim mında Kiyevge ve bu diasporalarnıñ rolün ve bu ahır zamanda aktiv çalışmalarnıñ etrafında özü fikirlerim duydurğan edim. Ne içün degende, Qırımda da cenkten evel, on dörtünci seneden evel ne qadar biz muhtacı edik, bizim bu 5 million dep qıçıramız anda qırımtatarlar bar Türkiyede dep, işte o 5 millionın effektiv Qırımğa qoşulmasını ister edik. Quru böyle lafnen degil de, konkret çalışmalarnen. Amma yazıq ki, zaman keçti, bu kerek derecede bu diasporamıznen qullanmağa, faydalanmağa qırımtatar milleti olmadı. Ebet, TİKAn, TİKAn yardımınen bayağı programmalar yapqan edik, amma ve Ebet de, Erdoğannıñ, o zaman premyer edi, büyük bir çoq rolü bar edi. Amma onı böyle praktik olaraq, böyle aramız, Ukrainanıñ ve Türkiyeniñ yahşı olğan aramızın faydalı. Bir tehnik problem bar ğaliba. Alo, e. Qayttım efirge. E. E, e. Demek, bu Ukrainanen Türkiyeniñ arası çoq güzel olğanın Cenkten evel faydalanma dan çoq mülkün edi, praktik olaraq, eger de bu diasporanıñ rolü dan effektiv olsa. Amma kelip de, sen doğru aytıysıñ, çoq kelirdiler, körüşirdik, qonuşırdıq, quvanırdıq. Şimdi cenkten soñ yana da, mına bu on dörtünci seneden soñ, Qırımnıñ işğalci, işğal olğanından soñ yana da Erdoğannıñ rolü pek büyük. Yardımcı ola bizim milletimize. Aslı da. Türk dünyasınıñ lideri olaraq bizge diqqat çoq ayıra ve kerek sözler söyley böyle bir platformalarda ve açıqnen söyley Rossiyanıñ adresine, Qırımtatarlar bizim qardaş milletimizmiz ve biz diqqat etemiz ve diqqat ayıramız dep kerek derecede o duyula. Amma diasporanıñ rolü, doğrusını söylegende, değişmedi. Değişmegen sebebi, bazı bir areketler bu bu ağır zamanlarda endi standart areketler endi azlıq ete. Ve men iç unutmam, Ankarada men anda ruslarnen dögüşem bu PACES degen forumda. Rusları kötekleyim. A bizim diasporadan iç olmağanda kelip anda saña kerekmi qanunlarnı bozma? Sen kel anda körset, qırımtatar olaraq ne qadar qarşısıñ. Ah kerekmi bu Celâl bey anda bir forum olacaqtı bir qaç sene evel, bu ruslar yani kelecekti anda, o bir aktsiya yapqan edi. Amma böyle umumiy alğanda bir tınçlıq keçe, biz kirişemiz mından. Ruslar festival keçirmeye istey Türkiyede, biz kirişemiz. Ruslar, ruslarnıñ arasından bir-eki satqınlar kelmeye istey, biz mından Kiyevden kirişemiz. Ve işte türmeden men bu öz tekliflerimi yazıp yollağanda men açıqnen söyledim. Bu derneklerin Kültür fond, anda işte olarnıñ registratsiyası öyle, birinciden değiştirmeye kerek. Siyasiy kültür yönleşmelernen bağlı olmağa kerek derneklerniñ bu Yolbaşçıları. Teşkilâtları da. Quru kültür degil. Seniñ milletiñ bugün ağır zamanda qaldı. Seniñ milletiñ kültürden ğayrı eñ çoq müim bugün kelecegi, aslı dünyada qalacağı millet olaraq tura mesele. Sen quru kültür oynap, çüberek aşap, onen qırımtatar olğanıñ bildirmeycem. Onıñ içün kültür ve siyasiy yöneşlerinen oğraşmağa kerek. Men bilesizmi, bu meni eñ çoq açuvlatqan şey. Ekinciden, şimdi men söyleyim de, men de oña açuvlanam, közlerce baqıp söyleyim, sen bilesiñ menim tabiatım. Ondan da ğayrı, mıtlaqqa bu dernekler, bu fond, teşkilâtlar saylanmağa borclu. Baba baladan keçmeye degil de, dost dosttan degil de, ya da mejdusoboyçıq toplap da bir-birine fanfara çalıp da bir-birini yana da desteklemeye degil, sen qırımtatarlarnıñ adından qonuşmaq isteseñ, sen qırımtatarlarnıñ arasında saylavlar keçir. Soñ seniñ aqqıñ olacaq qırımtatarlarnıñ sesi olmağa. İşte buna qarşı mıtla, doğrusını söylegende, olar menden çoq körüşmeye de istegleri yoq. Neçün degende, menim pozitsiyamı bilirler. Eger de seni millet saylamasa, Sen ne aqqıñ bar bütün milletiñ adından barıp kimnen olmasa da, qayda olmasa da körüşlerde söylemeye? Eger saylavlar saylav saylavlar olsa da, saylavlarnıñ neticesinen insanlar, cemaat özü körsetse kim olarda lider, pozitsiyañ da başqa olur, devlet de biler. Sen kimsiñ, kimdensiñ? Mına kelip kittiler, ebet, biz quru siyaset içün söylemeye. Doğrusını aytqanda, endi bezdik, biz de anda Türkiyede 5 million varmız dep. Biz endi ister edik, mına başqa diasporalarnı köremiz, Azerbaycan olsun, ermeniler olsun, ukraintsler olsun, Kanadadan kelgenler da, olar daima böyle bir siyasiy taraftan qoşulmağa tırışalar, siyaset taraftan. Ve cenkler, cenkin, bu Rossiyağa qarşı cenkke Mına ukraintsler Kanadadan ya da Amerikadan pek aktiv qoşulalar. Pek aktiv. Amma bu saylavlarnı keçirmek içün kene kongreni toplamağa kerek, menim añlağanıma köre. Yani. Yoq, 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 yoq. Kongress, o başqa, o onıñ vaziyeti başqa, o onı da keçirmek kerek, ebet, amma şimdi yazıq ki, soñki sefer on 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 beşinci sene ğayrı, on beşinci senede Türkiyede keçti, amma nasıl olsa da Qırımdan onda iştirak ettiler. Amma şimdi Qırımdan Delegeler, o problem ola bilir. Amma onı da çezmey mümkün. Men söylegenim, bu diasporaların, teşkilâtların saylav keçmesine bir zorluq yoq. Toplaysıñ, toplaysıñ qırımtatarların, Yerli. Eskişehir, Eskişehirde olamı, Bursada olamı, Antalyada olamı, cedveli yapasıñ. Bu cedvelleri yapqanda belkim özüñ körersiñ qırımtatarları. Konuşmağa mecbur olursıñ. Soñra toplaşuvlar keçirmege kerek olacaq, öylemi? Toplaşuvlarda vaziyeti añlatırsıñ, bilmegenlerge de bildirirsiñ. Saña sualler berirler. Bu suallerge cevap bermeye borçlu olursıñ. Amma bu, bu protsesslerniñ etrafında konkurentsiya ola bilir. Bu protsesslerniñ etrafında nas keçe, devlet de diqqat eter, duşmanlar da diqqat eter, dostlar da. Ve soñ qaydan da sen qırımtatar vekili olmağa aqqıñ olur. E. Mında, bilesiz. Mına, bizde, bizde bir zamanda öyle problema bar edi, biz Qurultaynı keçirmek içün cemaat teşkilâtlarımız çoq eken ve olarnıñ da Qurultayğa kirmesine bazı bir, bir gruppalar, Allağa şükür, o zamanda Aqıl, aqıl doğru çalıştı da, biz bu proportsional sistemağa keçmedik. Amma ne qadar tarafdaşlar bar edi, Qurultaynı bu proportsional şekilde keçirmeye. O zamanda da söylerdim men, cemaat teşkilâtı nedir o, üç-dört tane insan Bir-birini, özü-özüni çağırğan qarısı, apayı, dostu, bilmeyim anda, qardaşı, registratsiya yapa, keçe, cemaat teşkilâtı ola, soñ eken onıñ aqqı ola eken milletin adından bir şeyler söylemek. Ne sersemçiler? İşte, işte onıñ içün biz dedik, Bizde siyasiy firqalar yoq, onıñ içün majoritar sistem büyük çoqluğı Qurultayda olmağa borclu dep. Biz qazandıq bu meseleni ve Qurultayımız, Allağa şükür, aleden men eminim ki, menim sütümda da bayağı delegeler iştirak ettiler, bu çıqışta da oldılar. Bayağı delegeler çıqıp, özü sesini körsetken ediler. O, biz olğanımızın körsetken ediler. Şimdi öyle. Bir kimse qapatıpmadı, nasıl söyleyim, yoq etipmadı bu bizim strukturalarnı. İşte, örnek olaraq, bu diasporalarımıza da, bu teşkilâtlarımıza da, cemaat teşkilâtlarına köz ögüne almağa Kerek, mıtlaq. Ebet. Şimdi, bilesiz, kritik bir sual bar, onı laf etmege isteyim siznen. Malüm olğanı üzre, bizim, hususan qırımtatarlarnıñ. yani siziñ aracılığıñız ile Türkiye ile ilişkileri, munasebetleri çoq yahşı. Sizler barıp kelesiñiz. Em de til, e, din, urf-adetler daa yaqın, mentalite. Mustafa ağa barıp kele, çoq körüşüvler ola, e. Ve men şunı farq ettim, mında, Ukrainada, bazı bu siziñ degeniñiz cemaat teşkilâtları Bunı böyle künleyler, mısqıllaylar, künleyler ve atta, bilmeyim, körgendirsiñiz, muaqqaq oquğandırsıñız, bir maqale çıqqan edi bu cemaatçılar tarafından, Ukrainskaya pravdaya da işte derc etildi, anda işte Rustem Umerovğa qarşı böyle tenqitler yazıla ve sanki dersiñ işte daa çoq Türkiye ile ilişkilerini, munasebetlerini eyileştireler, yoq, bilmeyim, işte, Amerikağa, başqa devletlerge baqmaylar, Türkiyege barıp kele yardımcıları, Türkiye ile ilişkiler, ilişkiler degen böyle tenqitler ve eleştiriler yazıldı. Bu künleri nevbetteki böyle bir maqale çıqtı, anda kene işte Rustem ağanı tenqit ete bu Mariya Berlinskaya degen bir qadın ve meni çoq üze, misal olaraq, böyle maqaleler, sanki dersiñ böyle Küncilik men issettim. Siz bu maqalelerni oqudıñızmı? Ne tüşünesiñiz, bu bizge binaen bir duşmanlıqmı ya da sadece, bilmeyim, aptallıqmı, nasıl adlandırmağa kerek bularnı? Ya da mında aqiqiy tenqit etilecek şeyler de mi bar, belki bardır? Aptallıq, bilesiñmi, aptallıq olsa, sen körüşesiñ, soñra senden sorabilir ve sen aqqıñ bar ve çareñ olacaq, imkânıñ bar cevaplar verme. Sennen körüşmeyler ya da körüşken soñ bir şeyni işitmegen kibi yapalar, soñ yazalar. Çoqusı içinde yalandır ve zakaz olğanı bellidir. Ve bu Ukrainska pravda alğanda, nu, men bellesem, Musayeva ATRde de bayağı çalışqan edi da, beraberlikte kelip, işte. Ya, programmalar yapqan edi çerçivede, e. E. Daa cenkten evel. Amma, amma biz onı qırımtatar dep sayamız ve Türkiyeniñ meselesi çıqqanda ya da Rustemniñ, o, Qırımtatar ve men bilem ne içün Rustem böyle büyük vazife, vaziyet, vazifege saylandı, parlamentte üç yüzden ziyade rey qazandı. Ya sen iç olmanda bir yahşı, seni, sennen çalışqan dostlarıñ, partnörlarıñ belkim bazı bir şeyleri añlamay. Ya sen, seniñ çareñ bar da, sen saa eñ başqalarğa baqqanda dom-doğru yoluñ bar da, misal, Mustafağa keme, Mecliske keme, böyle-böyle meseleler, biz içün bu çoq müim mesele. Bu böyle bir ayrı bir anda kritik degil. Ebet. Mesele tura, Rustemniñ vazifesi, bu vazifesinde çalışmaq, bu milletniñ betidir. Bu sebepten de o anda qoyuldı da. Parlamentte açıq söylerdiler. Bu vazifege Rustemden yahşı namzet yoqtır. İşanılacaq namzet. Ve Rustem de yaşayışınen körsetti, bu para hırhızlığınıñ artından çapmacaq başqaları kibi. O, o bir zaman yol vermeycek bu hırhızlıqlarğa. Ebet, bazı bir yañılış, yañlış añlağan meseleler çetten bardır, ya da, nasıl deyler, er, bazı bir oyunlar kete bile, amma sen aqqıñ, aqqıñ, boynıñ borcu bar. Ya sen Mustafağa içün kinolar çıqardıñ da. Ya sen mecliste daima Mustafa ağanıñ ögüne kelip, ne qadar onen başqa, başqa devletlerge de varır ediñ da. Ya bir kelip iç olmağanda bir qonuşqaydıñ da, iç olmağanda eger Rustem adım ögde atmasa da, o başqa söz. Rustem açıq insan. Rustemni bu vaziyetke qoyğanda men açıqnen söyledim, bu biz bizge böyle bir jest dobroy voli degil, kim de başqasını körsetsediler parlamentke, parlament qabul etmeycekti. Reznikovden soñ, bu hırsızlıqlardan soñ, bundan qadar armiyanı aşalağan ministrden soñ. Başqasını qabul etmeycekler. Rustem'in 300 ziyade reynen qabul ettiler. İşte, meni bu statyalarnı oqup men körgen soñ şaşıp qalğan edim. Valla, yalan yalan seer. Spekulâtsiya deyler bu şeylerge. Kritika o başqa şey. Kritika qaçan sen bazı bir nasıl deyler, belkim doğru dep saymaysıñ ve tırışasıñ yahşılatmağa. A bu zakaz olğanı bes-belli. E, ve mında anda işte yaza ki, mudafaa naziri işte işten çıqmalı, ya sanki dersiñ yerine kelecek diger bir namzet bar, sanki dersiñ daa yahşı bir namzet barmı? Barmı? Men misal olaraq şimdi körmeyim. Rustem, aslı da bu Reznikten soñ er bütün dünya kördi, hur ukraintsler degil, ne qadar büyük paralar bu cenkte Masraf etile. Ve çoq bu shemalarnı bozğan, birden bozmağa başlağan Rustem edi. Ebet, böyle yolda tursañ, duşmanıñ teznen çoqlaşa. Amma oña baqmayıp, mına bugün de o anda fronttadır. Reznik eki senede bir kere frontta burnun körsetmedi. Men o qadar kritik onıñ adresine körmedim, kritik degil, o qadar böyle bir av mıtlaq dersiñ zıncırdan köpekleri yolladılar, öyle şey körmedim. Asıl... Amma, amma men bellesem, şimdi bu meselede büyük rol prezident oynaycaq, prezidentin büyük rolü. O namzeti körsete, o namzeti da alıp taşlay. Onıñ içün men bellesem, işanam, Rustemniñ çoq yapqanları doğrudır ve bu qadar öksek dereceye bizim işançın bizim devletimize bu partnörlarımıznıñ arasında kötergen Rustemdir. Ve bu şeyleri köz ögüne alıp, eber bazı bir hatalar belkim bardır, Onı vaqıt da kerek, o bütün bu sistemaları yerine ketirmek, çalış, yahşı çalışma, çalışsın dep. Komandası da böyle bir sağlam insanlar da bar anda. Amma sen bir yan, bir sistemağa kelip çalışqanda, sen episini bir yılda Güzetip-maysıñ ve episini de deñiştirmeye imkân imkânıñ olmay. Onıñ içün, men bellesem, bu işlerin, bütün bu işlerin köz ögüne prezident alır. Asıl da, meni bilesiz. Şimdi, E. Şimdi çalışa Rustem ve yana da köremiz, körüşüvleri keçe, partnörlarımız kele, onnen ayrı körüşeler ve yardımın devam eteler. Bu yardımsız biz bu cenkin pek pek ağır vaziyette qalacağımız. Onıñ içün E, ardı gür olsun, Alla yardımcı olsun, amma men misal olaraq şunı körem ki, dalğa-dalğa böyle qırımtatarlarğa qarşı böyle bazı duşmanlıqlar yapıla. Aqlıñızdamı, bir müddet evelsi işte Jumadilovğa qarşı çoq böyle içtimaiy ağlarda saldırılar olğan edi. Soñra Emine hanum Cepar ile alâqalı da çoq büyük bir bir skandal meydanğa çıqtı ve o sebepten de çoq böyle saldırılar oldı. Şimdi Rustem ağağa saldırılar yapıla. İşte, bilmeyim, bu, belki de normaldir, sadece bizim miqdarımız çoq olmağanı sebebinden bizim közümizge böyle bata. Amma, işte, çoq olsa edi, belki de üç kişi degil de devlette, bilmeyim, 300 kişi olsa edi, ukrainliler kibi, belki de o qadar da çoq batmaz edi, amma kene de ben batar edi, e, Ahtem ağa, kene de közümizge, er alda. Rustemniñ, Rustemniñ vaziyetini başqalarınen böyle bir qoşmasıñ. Ebet, er kesniñ vaziyeti ayrı. Emine olsun. Yoq, men söylegenim, bugün elbette bu devlet cenk yapa ve bu cenkniñ içinde ministr oboronı bu pek büyük vazife. Amma ebet duşmanlarımız bar, amma qol tutqanlar da pek çoq Ukrainada. Mında Qırımtatar degende biz bir moral avtoritetmiz. Onıñ içün men er zaman söyleyim, davranğanımıznı çoq düşünip davranacamız. Ve bizim bizge baqıp pay biçalar. Bizim millet Qırımğa qaytmağa başlağandan berli, aslı da Sovet ükümeti dağılğan soñ Rossiyanıñ ne ayvan, ne terrorist devlet olğanını biz çoq yahşı bilerdik. O zamanlarda Ukrainadan bir araları bratya dep yürerdiler. Biz duşman derdik, mında bratya dep derdiler. Bunıñ içün bu 30 sene bu büyük cenk başlamaz, başlamağancez çoqsudan öyle stereotipnen yaşadılar. Amma qaçan bu Buça çıqtı, Mariupol çıqtı, diger Rossiyanıñ yapqan ayvanlığı çıqtı, bratyalarını nasıl öldürgenlerini körgen soñ, olar daa çoq bizge ürmet körsettiler. Ne içün degende, biz, biz böyle bir daima pozitsiyamıznı deñiştirmeyip davranırdıq. Bir kimsege satılmazdıq ve bir bu devletnen, bu aram milletnen işbirlik yapmazdıq. İşte bu şeyleri köz ögünde alğanda, elbette, ayrı, olar çoq degil, ayrı gruppalar bu bizim etrafımızda bu stereotip meseleleri qullanıylar. Kunitsınnıñ ne farqı bar bulardan? Aledan efirlerinize çıqıp söyledi, bizge avtonomiyanı bermeye mülkün degil dep. Biznen anda yaşap, biznen beraber anda Qırımda, bizim Qırımımızda, Qırımımızda yaşap, bizim Vetanımızda bay olıp, bizim toprağımıznen faydalana, bizge duşman olıp çıqa. Öyle soyları bar. Bir daa söyleyim, Rustemniñ yapqan yapqan çalışmaları bu vaziyet vazifede bu büyük vazifede körmegen ya da kör, ya da istemey. İşte istemegenleri, kör olğan soyları da bar, amma az, olarnıñ sesini çoq işitmeysiñ. Amma istemegenleri, olar bu aynacıqları yapalar. Ve biriniñ zakazın yerine ketirmeye çalışalar. İnşallah, inşallah bunı da keçer. İnşallah. Ya mına şunı soracağım, Ahtem ağa, mına çoq vaqtımız qalmay, bir sekiz daqqamız qala yayınımıznıñ yekünlenmesine. Şimdi er kes cebedeki vaziyetniñ ağırlaşqanı aqta ayta, çünki ruslar soñki bir ay içerisinde biraz ilerilediler Ukraina topraqlarını zapt etip ve ğaliba böyle bir taarruzğa, yani nastupleniye, kütleviy bir taarruzğa azırlanalar degen çeşit türlü haberler peyda ola. Ukraina ise destek aray, amma bu Ramştaynniñ de iptal etilmesi biraz böyle üzdi, biraz böyle işte keyflerini bozdı dep aytmağa mümkün, çünki Rusiyeniñ içerisine saldırılar yapılması izini Beklenile edi, amma işte Biden uragan sebebinden kelip olamaycağını ayttı ve aynı zamanda işte bazı böyle silâh teminatları meselesinde de problemler olğanı aqta aytıla. Bular doğrumı, aqaten de vaziyet cebede ağır ağırlaşa ve böyle patovaya situatsiya degen vaziyetke kelemiz? Yoq, patovaya situatsiya yoq ve Ramştayn o, o olacaq. Bidenniñ kelmegisi, bu Ramştaynda Bidenniñ çalışması mıtlaq olğanına kerek, oña da, onıñ saylavları mına kelip çıqa ve Ukrainanıñ cenki bu saylavlarda, Amerika saylavlarda birinci, birinci yerde tura, eki kandidatnıñ arasında ve. Men bellesem, bu doğru oldı, Baydensiz Ramştayn başqa künlerine keçirgenleri. Amma silâh ketireler, bu programma olaraq bu er şey devam ete. Ebet, biz çoq isteyik, çoq vermeye bazı bir şeylere olarnıñ imkânı yoq. Bir kimse böyle büyük cenkke azırlıq körmedi. Ve onı da añlamaq kerek. Vaziyetimiz qolay degil, amma quru biz içün degil, Rossiyadan. Rossiya da qolay degil, Rossiya içün. Ve mına dün men efirde oldım, mında bu Ukrainanıñ kanallarında, men açıqnen söyledim. Şimdi bütün diqqatı bu Putinniñ köprüne ayırmaq kerek. Eger biz istesek, Putinniñ mecbur etme masağa oturmağa ve bizim pozitsiyalarımız küçlü bu masada olsun dep söylesek, köpürni patlatmaq kerek. Men şimdi aslı da işitmege istemeyim. Anda PVOsı bar, bir şeysi bar. Ne içün degende, biz o paromnı patlatqanda, O köpürniñ yanında ve Rossiyanıñ toprağında edi. E. Port Kerç, Port Kavkazda. Demek, demek bizim imkânlarımız bar onı yapmağa. İşte bekleyik, ne qadar tez yapılsa, o qadar tez bayağı sualler qapatılır. İşte biz eger Rossiya içün ağırlıq Bu, mına, bugünge ağırlıq yapmağa istesek ve özü pozitsiyalarımıznı küçleştirmeye ve partnörlarımız da dan çoq böyle bir quvetli bizim yanımızda tursın desek, biz de bazı bir işleri yapmağa borçlumız. Bu işlerniñ arasında birinci, bu menim fikirimce, quru menim degil, çoqusı bu şeyni añlay. Bu köpürni patlatmaq. Bu Qırımnı Rossiyadan ayırmaq. Biz özümizden fizik olaraq kiripmasaq da, Rossiyadan ayırırıq. Partnörlarımız endi, men bilgen qadar, endi başladılar bu özü küçlerin bu künge realiyalarğa uydurmağa. Ale daa olar Böyle, böyle cenk olacağın, böyle formada olacağın, men bellesem, çoqusı duymazdılar. Şimdi Amerikada bu proizvodstvo deyler çoqlaşa. Şimdi biznen bazı bir partnörlar beraberlikte işbirlik yapa, bu silâhlarnı düşüngen, söylegende. Bu dronlar Ukraina, Ukraina misal özü cemaatı da mında çoq aqıllı insanlar bar, olar öyle bir programmalar yaptılar, dünya şaşa endi. Onı çoqlaştırmağa para kerek, o para qıdırıla. Zorluqlar bar, amma işanç çoq büyük. İşte bu işanç, optimizm er yerde duyasıñ frontta. Ümüt etemiz ki, böyle de devam eter ve ğalebe yaqınlaşır, inşalla. Büyükten-büyük teşekkürler, Ahtem ağa, çoq sağ oluñız. Yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre. Teşekkürler. İnşalla. Qırımtatar Milliy Meclisi reisimizniñ muavini, Ukraina millet vekili Ahtem Çiygoz bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Bizler ise aman-aman yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz, amma bu soñki mesele ile alâqalı bu köpür meselesi aqiqaten de çoq timsaliy bir adise. Soñki vaqıtları. Arbiy analitiklerniñ degenine köre, sanki dersiñ Keriç köpüri, sözde Keriç köpüri, çünki qanunsız şekilde 2016 senesi ruslar tarafından inşa etilgen, qurulğan edi. Demek, Keriç köpüri stratejik böyle bir emiyetini coydı artıq. Ruslar, işte, silâhlarını keçirmek içün köpürni çoq ta fazla qullanmaylar, degen böyle fikirler bar. Ve sanki dersiñ, bu daa çoq böyle bilesiñiz, rus propagandasına, rus narrativlerine beñzey kibi körüne, çünki tüşünsek de ve atta qabul etsek de, tamam, işte Rusiye andan silâhlarını Qırımğa tedarik etmey ve stratejik emiyetini coydı dep tüşünecek olsaq bile ve bu aqiqat olsa bile, qabul etsek bile bunı, kene de Keriç köprü yoq etilmeli, kene de Keriç köpürü yoq olmalı, çünki bu, birinciden, qanunsız, yani halqara qaidelerge köre qarşı bir tizilgen köpürdir ve onıñ, işte, qanuniyetligi yoqtır, bir, eki, bu böyle Rusiyeni Qırımnen bağlağan bir timsal kibi körüne bütün dünyağa ve birinciden, demek, Rusiyege ve Rusiye de bu köpürge çoq büyük bir emiyet bere. Bu köpürni, işte, elinden kelgence ava savunma sistemlerini ketirip, bilmeyim, mudafaa sistemlerini ketirip ve ilâhre qullanmağa tırışa. Bu, doğrusını aytacaq olsam, yani, ve qorçalamağa tırışa. Bu, aqiqaten de, yani, ruslarnıñ bu köpürge ne qadar emiyet bergenini, timsaliy bir Köpür bir keçit, bir yol olğanını olar da bileler ve Ukrainanıñ er alda bu köpürni yoq etmesi, bu aynı zamanda Rusiye ve Qırımnıñ arasında olğan, ruslar tarafından tizilgen, inşa etilgen bu köpürniñ, bu bağnıñ yoq etilmesi demektir. İşte bu manağa kele bu köpür ve bu aqiqaten de Çoq müim bir şey. Ve Ukraina Silâlı quvetleriniñ zaten bir qaç defa böyle köpür etrafında yapqan saldırıları ğayet muvafaqiyetli olğan edi. Sual sadece şunda şimdi, ne bekley Ukraina Silâlı quvetleri? Neden işte eki yıl devamında bu köpür yoq etilmedi? Problem nede ya da problem degil, yani ne bekley Ukraina Silâlı quvetleri? Angi böyle bir vaziyetni bekleyler? Angi böyle bir konjektürni bekleyler? Bu meraqlı ve biz de bu suallerni daima yayınlarımızda beremiz. Belki de silâh yetersizligi bardır. Çünki bazı analitikler, bazı arbiyşınaslar dey ki, işte bunıñ olması içün Ukrainanıñ kesen-kes bunı ura bileceginden emin olması kerek, yani bunıñ kifayeti olması lâzim. Amma bu kifayetni de aynı zamanda kim bere bile, bu da sual. Yani Bunı artıq komutanlıqmı berecek ya da işte köpür ile alâqalı olğan insanlar, işte konstruktorlarmı bunı açıqlamalar, açıqlamalı? Bu diger asılda sual, amma vuracaqsaq, yani uracaqsaq, ücüm etecek isek, bunıñ işte semereli olmasını istey menim añlağanıma köre Ukraina Silâlı Quvetleri ve er alda bir şey beklenile, çünki Ukraina kendi silâhlarınen artıq Rusiyeniñ derinliklerine, atta Başqırdistanğa barıp çıqqan edi. Özüniñ, işte, ücümlerinen, azta özüniñ Neptun silâhlarınen Rusiyeniñ Qara deñiz donanmasına qarşı da saldırılar yapılğan edi. Yani, körünişke köre, bu kibi silâhlar mevcut, amma bir şey beklenile. Ne beklenile, şimdilik bilmeymiz. Sayğılı dostlar, men ise bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. Ümüt etem ki, şimdi Zaman informatsion programması sizlerni selâmlar ve soñki haberlerni tarif eter. Körüşkence.